Bonjour les amis, on se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo Clash Royale, ma toute première. Donc ça charge, on va faire un pack opening pour ceux qui ne savent pas ce que c'est. Un pack opening, c'est une ouverture de coffre. Donc c'est parti. Donc mon clan, pour ceux qui veulent, c'est Dark PK. Pour l'amitié et aide entre nous. Donc j'ai des petits coffres de clan. Donc on va faire un pack opening. Mon deck. Donc au passage je suis RN7. Et après on se fera quelques petits games. Donc c'est parti. 68 d'or. Une cabane de gobelins. 8 Tesla. 63 d'or. Une carte en balle. 8 heures de gargouille. Donc le coffre des 8 heures. 186 d'or. Un mortier. 3 tours de l'enfer. 24 squelettes. Oh, un squelette géant. Donc je fais le petit screen des familles. Donc maintenant le coffre à couronne et ensuite le coffre de clan. 422 d'or. 2 gems. 2 gens royaux. 25 flèches. 25 archers. Et 6 fourmis. Maintenant les coffres de clan. Je pense que dans tous les coffres de clan. 2 électrocutions. Oh, 6 billets de combat. On va avoir une épée. 50 ordres de 1 et ordre de gargouille. Papa, squelette géant. Oh non, je suis dégoûté. Bon, je prends quand même un petit screen. Hein. Donc maintenant des petites cartes. Une PK toujours. Et c'est parti. On va partir. Après on sera certainement un petit défi classique. Et là on va faire des jeunes parce que dès que j'ai 100 abonnés, je fais un super défi. Donc on va faire une attaque ciblée. On va garder pour défendre quand même. Ah, j'ai une nouvelle carte. On va se laisser ça comme ça. On va réparer le barbare. C'est pas grave. Punaise, va faire chier. Donc j'ai 3 légendaires. Les barbares qui font le taf. Désolé pour la connexion. Donc là, faut... Ah non. Je sais, il y en a plein qui disent que c'est le début. Je préfère descendre les compétences. Je peux faire ça. Sauf voler. Ah, il va même. Oh là là. Oh non. Je suis dégoûté. Donc là, par contre, il faut l'enlever la lumière. Oh non, je suis dead.
sais qu'à ce stress, je n'ai pas le temps. Donc, je ne sais pas si je vais gagner. C'est certainement fini. Non, c'est fini. Oh là là, non mais c'est mort. Juillet, c'est mort. Ah, peut-être pas. Donc pour ma première attaque sur Clash Royale en vidéo, on a perdu. On a fini. Mais c'est pas grave, donc on va faire une attaque. C'est parti. Oh, on va limiter au passage. Oh le coup. Donc là on va surfer un petit peu Nexia. Oh non, c'est Golem de glace qui prend le focus. Oh, c'est trop. Oh, mec. Oh, il a fait trop masse dégâts, le golem. Non, la mousquetaire. Non, oh le coup. Une erreur de débutant. Oh non. Oui, bah, 12 erreurs de débutant, là, c'est pas plus. On ne défend pas sur ce. Donc là, on est à 13 secondes de la fin, donc je vais tenter ça. Oh là là. Oh là là. Oh, j'ai trop de chance. Oui. Oh là là. J'ai tombé le tour. J'ai gagné. J'ai gagné. Les amis, j'ai gagné. Oh, le coffre de 8 heures. Je me suis trompée de bouton. Donc les amis, c'est la fin de cette vidéo. Je vais certainement vous faire une vidéo sur Clash Royale. Clash of Farming Simulator. Donc les amis, à plus tard. Au revoir.